Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwavũthĩĩsye silikalĩ nene kwa kwĩkwany'a na mwĩkanĩsyo wa ndeto ĩtina wa atongoi ma kanisa wa Katoleki vaa Kenya kumbũla mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Aineena kanisanĩ wa ACK vaa mũsyĩnĩ wa Masaku kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kwa ũla ĩ bishop wa diocese ya Masaku, Joseph Mũtũngi, Mwangangi nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ yĩinoonany'a ũima na akũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya wa kanisa na kũlũnga ũthũkũmi wayo. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Ũneeni wa mabishop ma kanisa ya Katoleki mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩũendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o katĩ wa atongoi na ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mũtongoi wa oyu mĩtũkĩ kũkĩlya ũneeni wake ĩũlũ wa ũneeni ũsu nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, ndaneena kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Bishop Mũtũngi wa kanisa wa ACK vaa Masaku. Mũnini ũũ wa ngavana Francis Mwangangi nĩwaelesya kana silikalĩ ndyaĩlĩte kũtũngĩthany'a ndeto na kanisa, ĩndĩ nĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩla kwĩthukĩĩsya vate kũnyungunyĩsya na kũmavũthya atongoi ma ndĩni. Ni ukweli, we have challenges in this country. We have a challenge in this county. And I heard at national level, at county level, let us listen to one another. Kanisa ikisema, "Don't steal from the public, don't mismanage the country," sasa tunaanza kuwajibu kama ni watu wa siasa. If I were the one, I will listen and call and sit with the church. What is the problem? I be told the problem, you change and move forward. So I think church don't and do not be intimidated by anybody. We need to listen to one another. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ yeke kũaa silikalĩ sya mũtiũũko kwa kũema kũlekya ilovia, ndaweta kana yu maũndũ maingĩ maendee na ũkwama ma maendeeo maumanĩtwe na silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza kwĩtha ĩte kwosa na ũito silikalĩ sya mũtiũũko na kwĩvathĩĩa ilovia ila syaĩlĩte. Today, Baba Askofu, you are widely traveled. No country on earth has ever developed, transformed without going decentralized way, which in Kenya today we are calling devolution. As I stand here, we are going for a fourth month without money from the national government, and not to Machakos, to all counties in this country. How is the county government, or rather the county governments across the country, going to function? How are we going to ensure there are drugs in our hospitals, roads, water, and all that which is the mandate of the county government? Why would a national government popularly elected try to kill devolution, which is for the people? Look at the education sector. Millions of students, you will agree with me, the priests present here, from the parishes you come from, many of our students are at home because of the policy of financing education in this country. Ũu w'onthe wĩũka ĩvindanĩ ĩla Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ waweta kana ve ma makanisa matongoew'e ũndũ vataĩlĩte, ũneeni ũla ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ mĩtandaonĩ, na ene nthĩ maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa ACK kauntinĩ ya Masakũ.